barang-barang di atas kereta. Kamu keren. Ayo, kita lanjutkan perjalanan. Misi pengiriman kargo selesai. Ayo kita menuju stasiun berikutnya. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Hai. Hai, kita akan menaiki kereta kecil Baby Bus. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Palu. Petasan. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Petasan. Korek api. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Petasan. Palu. Terima kasih. Para penumpang ada di dalam kereta. Lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun inspeksi. Kereta ini kotor sekali. Ayo kita bersihkan dengan baik. Kerja yang bagus. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Kereta telah diservis. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Ada jalur rel yang rusak di depan. Ayo kita perbaiki rel. Kerja yang bagus. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang turun dari kereta. Hai. Hai. Beri cap di tiket kereta. Ini koperku. Selamat jalan kereta kecil Baby Bus. Beri cap di tiket kereta.